Ҫӗнӗ Шупашкарта «Грани» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Ӑна Ҫӗнтерӳ кунне халалларӗҫ. Эстафетӑна кӑҫалхипе 21-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин ӑмӑрту йӗркелӳҫисене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Эстафетӑра тупӑшакансене вара ӑнӑҫу сунчӗ. Канаш хулинчи улттӑмӗш шкул спорт уявне ҫулсерен хутшӑнать. Вӗсен команди пӗлтӗрхи ӑмӑртура та ҫӗнтернӗ. Улттӑмӗш ҫул пулать ӗнтӗ кунта эстафетӑна килни. Кашни ҫул килме стараться тӑватпӑр та, тӑрӑшатпӑр та. Ну, выляса илес килес тепӗр пӗрремӗш вырӑнсем. Эстафетӑна кӑҫал 1000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче предприятипе организацисенче тӑрӑшакансем, студентсем тата шкул ачисем. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене саламлама Федераци Канашӗн членӗ Галина Николаева та ҫитнӗ. Йыш ҫулсерен хушӑнса пыни, хула хаҫачӗн пуҫарӑвне хапӑл туса йышӑнни чӑннипех те савӑнтарать. Эппин, республикӑра сывӑ, тӗреклӗ тата малашлӑхлӑ халӑх пурӑнать, терӗ вӑл спортсменсене хавхалану хушса. Хаҫат спортивный соревновани ирттерни питӗ килӗшӳллӗ япала. Ҫавӑнпа та эп шутласа тӑратӑп. Вӗсем хаҫат юратаҫҫӗ, вуласа тӑраҫҫӗ. Хаҫат ҫак эстафетӑна йӗркеленине пӗлсе тӑрса паян хӑйсен маттурлӑхне килсе кӑтартасшӑн пулнӑ. Эп хаҫатра ӗҫлекен сотрудниксене пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн тата ӗҫсенче пысӑк ӳсӗмсем сунасшӑн. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва ҫӗнӗлӗхсем те кӗртнӗ. Пуҫласа старта хула администрацийӗнче тӑрӑшакансем тухрӗҫ. Унтан йӗрке хуралҫисем, налук органӗсенче ӗҫлекенсем, сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче тӑрӑшакансем вӑй виҫрӗҫ. Эпир Ҫӗнӗ Шупашкарти шӑл поликлиникин ӗҫченӗсем кашни ҫулах ҫак эстафетӑна Грани хаҫат хаҫатӑн ӑмӑртӑвне кашни ҫулах хутшӑнатпӑр. Кашни ҫулах малти вырӑнсене йышӑнатпӑр. Паян та акӑ медицина учрежденийӗсен хушшинче эпир иккӗмӗш вырӑна тухрӑмӑр. Унсӑр пуҫне эпир тата Азимут ӑмӑртӑвӗнче те хутшӑнатпӑр, кросс наци ӑмӑртӑвӗсенче те, Лыжня России ӑмӑртӑвӗсенче те хутшӑнатпӑр. Хӗвеллӗ кун хаваслӑ самантсем татах та пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ятарлӑ дипломсемпе хаклӑ парнесене тивӗҫрӗҫ. Кунӗпех тӑсӑлчӗ спорт уявӗ. Хӑнасене хӑйсен ӑсталӑхӗпе пултарулӑх ушкӑнӗсем те савӑнтарчӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.